kilo mahang tal robot te. Mm. Dati au bula din la leda ta. Du kan ja, det er så. Ni der le, ni der le. Nå, det er om det, nå, det vil. Den flower kan jeg ikke tåle, lov ni kan ikke kan. Spider-Man song. Spider-Man song flower song ni jo dot. At hadon, at hadon sin.